Дзӕуджыхъӕумӕ ссыд Австралийы наукӕты академийы академик Федор Сукачев. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты наукон-ахуырадон центры бындурыл дзырдтой сӕйраг тенденцитыл, ахсджиаг фарстатыл ӕмӕ дарддӕры рӕзты фарстатыл. Студенттӕн сӕ бон уыд сӕ фӕрстытӕ ӕмӕ хъуыдытӕ зӕгъын. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Наукон-ахуырадон центр Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты фӕзынд фарон. Йӕ сӕйраг хӕс математикон ахуырады ӕмвӕзад Цӕгат Кавказы фӕуӕлдӕр кӕнын. Ахӕм фембӕлдтыты руаджы та студенттӕ ӕмӕ скъоладзаутӕм фӕзыны хъӕугӕ фӕлтӕрддзинад ӕмӕ зонындзинӕдтӕ. Может быть, кто-то из студентов заинтересуется теми областями исследований, в которых я являюсь экспертом. Если это произойдет, буду считать свою задачу выполненной. Но я надеюсь, конечно же, услышать, что делают мои коллеги-математики. И, как всегда, моя работа никогда не прекращается. Я все время смотрю и думаю, что нового происходит, что люди делают. Это, ну, это часть меня.